ti Masakbayan. Ti napalabas, agtultuloy nga agduadwa ni Florence, no tumabuno iti reunion da. Tadi na kayat amaamuan dagiti kaadalan na, nga iso kat saan abaknang. Iti nagkita da kan ni Bitinya iti dalan, na alumama iti panagsaon ni Bitinya, iso asan daan nagapamanen. Iti daytamot lang aldaw, naamuan da Florence kan Bitinya, at isigod a kaadalan da at nagtagibasit da, ti sponsor kan organizer ti Pasken. Idi naawat dan ti imbitasyon, at da nagsaritaan dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ti managbulod, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta ti padaanan ta. Bumulod ka kadi iti paggaon mo, wano? Apay adamagam no bumulod ako no saan? Mangin insulto ka kadi? Apay kumama, insulto ka. Gapo ka di, tagbubulod ka. Awan bibiyang mo no bumulod ako no saan? Saan ko abibiyangan? Damagak laeng tanoad da pagbulodam, bumulod akmat. Tamaminsan laeng mat nga isuot. Jakon gumatang. Jak pay amo no gumatang ako no mga bangak. No adda mabulod agaw. Nanang, kaduan dakman ta, intayo agbiro kiti abangan akapintasan agaw. Day, asino ti agkasar ay abangampay iti gown? Saan a wedding gown, nanang? Aramatek inton alumni homecoming me. Alumni laang, aggown kapay. Formal nga rod ka no. Iso amasapol asyak ti kapintasan. Ay una yan, arjod kamutla unay anak ko. Apay aya, amasapol nga agpasikat ka. Siyak idi ti kapintasan. Masapol nga ita, awan makaartap iti kinapintas ko. Siyak pay laang ti Muse. Ay, kaslaad da agparparik na kanyak amaday amapasamak. Gapo iti dayta akina arjod mo. Nagpintas kat abado ti prinsesa dayto yan na nakahanger, mami? Napintas ka di matlaang anak. Siyak matlang at ti kapintasan inton ibadok dayta. Ha? Sikat ti mangibado? Di kaslakan to prinsesa no kasta? Siyak to ti sangkakita da. Tamayat ti Maris na. Kan ado ti kasla bimalitok nga agbibitin nga artena. Sumilsilap ko naman. Ay, nangina dayta mami? Nangina at talaga ti abang dayta akawas, anak ko. Iso ti kanginaan kadagiti amin nga adda iti siya. Nagpintas ngamin. Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyandaan. Intaman mangkita iti abangan ta akawas para iti reunion tayo to. Adan inabangak akawas ko. Sikan ati mapanmangkita iti abangam. Ala, imbagam kumaa, idinapan ka nagkita, tapno nagkuyog na. Kadwak namin ni nanang. Ala, ingkamutan, agkita kan iti abangam. Ay, sayang. Nagkuyog ta kuma, tauray agpada ta iti kawas nga abangan. Kasano ko mga agpada, no saan ko akayat ti kayat mo? Sa bagay, ang aggidan tanto nga agisubli, numaymay sa asyap ti pangabangan ta. Kumaa, nalpasak mutan anak kaabang. Manungay ti panangabang mo iti kawas mo. Ha? Kwa. Nalakalaang. Jay saan anangina tinala. Mamaminsan matlaang nga aramatan. Sige, tainakman mat nga rod mangabang iti simple. Jay saan anangina. Hello, Gayam. Ayan mo ka di ita? Adak dito si Bo, gayam. Apay ka di? Kaano ka kadi nga umay dito lugar tayo? Mabayag pa'y. Apay? Ay, sayang. Ada ko mga masapol ko ken ka. Napatag unay. Anya ka diti masapol mo. Umayag gayam dita. Taada nalipatak. Ngam agsubliak matla adagos dito eh. Kaano nga rod tiyo umay mo? Ta, umayak man ni Jabalayo. Ura intong Domingo. Umay kam tulaangan. Sige Gayam. Umayak iti malam. Tapno sigurado nga adda ka. Sige, bye! Barok, bagbaga amman di asawam.
Nasa una nga men, amapan kanu agbulod iti alahas ti gayam na. Ano na ti alahas, nanang? Aramaten naman siguro inton madanon ti pasken iti pagadalan. Ay, nangina lang arudan ti inabangan na akawas, ta pinagabang na ti urnong mi. Ay, imbagak ajay saan anangin at abangan na. Ang impapilit na gayam. Ay, sa ita, alahas manan ti kalikaguman na. Hay unayin ti asawa kaya. Bagbagaam, tadinak denggan. Bareng sikat ti denggan na. Una nang, bayan nyo. Tainton sumangpat, bagbagaak. Ay, no kawas ti pagsasaritaan. Amangan no iso ti kagarbuan, tajay kanginaan ti inabangan na. Anya ka diday taawit mo. Lupot samat. Jayman aramatak inton madanon ti reunion mi iti pagadalan. Mano ka diti pananggatang mo? Saan ko aginatang? Inabangak laeng. Sayang nga min no gumatangak pa'y laeng kat maminsan laeng mat amausar. Di nga tamat Mari Florence. Gumatang nga tamat wano mangabang. Adda ka no inabangan na. Kunak nga rod amayat ko ma, no maymay sa asyap tinagabangan mi, tapno agkuyog kami nga agisubli. Nan, kita agman tayo na ba nga makawas? Mabit laeng, tairwar ko iti supot, tapno makitam. Wow! Nagpintas! Bagay mo dayta, tanapudaw ka. Napintas ka di matlaang. Amangan no siyak tumat ti kalaadan iti kawas inton madanon. Napintasan daytoy. Awanan makunak. Bakit? Anya jay na sa uninanang, abumulod ka kanumanan iti alahas. Adamot alahas mo na. Simple laang, kung saan anangina dagiti alahas ko. Maan ano kuma. Apay, pinartapan ayati alahas day tapas ken. Apay aya akong traendak. Saan mo't ada kayo ti pangbuludak? Iti mo't gayam ko. Ngam kababain, ngayon kagat bumulbulod iti alahas. Awan makita kadakas na. Di mo ka di kayat, asyak to ti center of attraction inton madanon day tang aldaw. Saan abali kumaano kukam? Saan mo't nga road? Kasano ko mga dakukwak kat dinak mo't maigatangan. Kayat ko ti agaramat iti nanginang alahas inton madanon ti reunion. Period. Adugayam, da bakit mo nga kakaadalan, pare? Kung nati kabagyak, nga mga no partsenda pagsasangwan nyo ke baka. Dua kanugayam a seksyon, iswang aduda. Rinabak ko ti kabagyak, nga inta agbuya, ke ti kunana ke kaslagista ka now. Ay kat, imbag nga ron takabagyam ti sponsor. Isu amabalin talat ti mapan. Ay, kuwa na paray. Nasingpet ta dya kasinsin ko, ura da diferensya ti mata na. Huwag nga ron, agasam. Bimak ng iji Amerika. Ay, naggasat nga ro tayo dya kasinsin ko. Ang malas mat no maipapan iti ayat. Unang mitata nagbalik bayan, ke adu ababalasang ti mayat keng kuana. Nang runa ke baknang, Agpaisot ako nam, pare. Adu ita ti rupat kwarta. Sapay kuma. Tanapudno ti matumpungan na abalasang. Ni, da kayo matgayam nana. Papanan nyo. Ay, mapanak man di tabalay da Florence, balasang kaw. Ay, kunak no saan ang makialumnay ni Florence. Mapanmat gayam. Ay, nagbaliw mo't ti panunot na. Ay, uray taawan mo't ti bayadan nyo. Ngam no ang kontribusyon kami para iti accommodation. Amangan no saan ako nga umatendar, nana. Iso na laeng, tapinilit ti sponsor a formal ti kawasyaw. Wan nga rod. Tinaudi pa nagsuot ko iti gown kat iti JS from me. Ita, agkawasak manen iti gown. Ay, maipalagip-lakit nga rod day di apasamak iti biyag ko. Ay, amangan no adda saan mo amabigbeg kadagiti kaadalam. Tamanon atawan adi kay nagkikita. Wan nga rod, nana.
Manipod nagsisina kami, di nagturpos kami iti high school. Ado kadakwada ti saan kon anakit kita. Hello, Gayam. Ada ka din dito yung lugar tayo? Wen gayam. Umay kan, tagsubli akmat lang ijay sibuin ton bigat. Wan, umayak. Tanapatag namin ti masapol ko kan ka. Si kalaang ti amok nga daan iti kasapula. Anya ayaday ta nga ibagbaga makasapulan. Ibagak tunod da akon di tagayam. Mabit lang tagrubwata kon. O sige nga Rod. Orayan ka. O sige, bye! Ne, papanam. Apay ngagdardaras ka, maluman. Iti balay ti gayam ko. Adamapan ko alaan iti balay da. Ipabigat mo na, maluman. Adda ka no papanan na inton bigat. Masapul ang maalak ti kalkali kagumakan kwa na. Saan mat siguro nga importante na itang ibagam? Apay ko maasaan nga importante. Kayat ko nga rod. Ay, kababain nga rod ting kabuludan. Ti agtakaw ti kababain. Isublik mo't laang. Saan ko mo't atagikwaan? Ala, si kaman lang ti makam mo. Natangken ti ulom. Apay, sika, saan ang natangkan ta ulom? Agpada talaang mo ta. Sige, inakit din. Ay, na yan. Napanlatta. Ay, nakaro at talaga ti asawak. Umayak man gayam. Ada ka di. Umayan, gayam. Mabitlaan. Umunag ka. Ita lang nga umay ka manipod na sukatan ti balay mi. Saan ka di? Wan nga rod. Umunagak man, takitaak man, ti balay mo. Wow! Unay kat nagpintas ti balay mo. Milyonarya ka talaga. Nagtinulong kami iti asawak, anang ipadakkel iti sigod a balay mi. Kaano nga tamot ang makabalayak iti kastoy? Agsimpan ton dagiti dapan ko. Ngam sa anak pa'y anak kabalay iti kastoy. Unay ka tagsimpan, gayam. O sige, mapanta pa ijay kusina. Ta ijay mo nga ibaga, ti masapul mo. Oh, gayam, mabalin mo nga ibaga ti masapul mo ako nam, kabayatan ti panagkapeta. Amo mat nga damaangay a reunion iti pagadalan, saan ka di? Wan, ang maira na nga awanak. Abay, awisan na ka di. Kasano nga awisan ka, no kunamot nga awan ka? Kun kunak lang, matday jay Kwa. Kababain nga ibagangam, si kalaang ti amok akamangan. Ibagam laeng, noan niya dayta. Ita ka lang, mat amang ibaga kanya. Kwa kumagayam. Bumulod ako maiti alahas mo. Ta aramatak inton reunion. Ha? Alahas, kunam? Uwan kumagayam. Isublik mo't laang apaman amalpas ti paskan. Basta saan mo abay bayagan nga isubli, Awanak iti kaaldawan ti paskan. No awan ka? Kaano ka nga rod nga agsubli Agawid ak dito kalpasan ti makabulan. Iso nga isublim adagos, taad namanan papanak. Areglado gayam. Ikarik nga isublik apaman amalpas ti paskan. Ay unay mo't daytan nga ikaw kan kwentas. Ay nagdadakkel ti perlas abato na. Iso ti pinilik nanang. Nangina siguro da ito Ay talaga anangina Imbag man, taimpyar na nga impabulod. Iso nga rod nanang. Syakto ti kapintasan itibado kan alahas. Inton madanon ti paskan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan, ti managbulod, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.